Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa poyamba tione mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wadzudzula President Chakwera kamba kosandula Malawi kukhala opemphapempha boma la Kabambe sakudziwa kanthu. Bungwe la MEC lidandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa mkaundula wa chisankho. Ndipo mzamalonda kampani ya Invigro yati igulitsa chamba ku Ulaya ndi Australia kuti ipeze 1.7 billion kwacha. Masewero ankhonya abwerera mchigawo cha kumpoto patatha zaka zisanu. Tiyeni limodzi tili ndi izi ndi zina zambiri. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wadzudzula President Lazarus Chakwera ati kamba kulephera kubweretsa poyera mayankho amavuto omwe akuta dziko lino. Dr. Kabambe ati President Chakwera wataya mwayi omwe adakatha kuwafotokozera Malawi mfundo zogwira mtima ndi masomphenya othana ndi mavuto, koma m'malo mwake mfundo yake yayikulu yagona poti dziko lino likapemphe thandizo kunja. Innocent Kumchedwa ali ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa chipani cha UTM uyu Dr. Dalitso Kabambe wati President Lazarus Chakwera wasandula Amalawi kukhala anthu opemphetsa ati kamba kuti malo mothana ndi mavuto dziko lino likungokhalira kupemphetsa. Dr. Kabambe adzudzula President Chakwera ati kamba kolephera kuchotsa pa ntchito nduna yoona zachuma, mkulu wa banki yayikulu ya Reserve komanso nduna yoona za ulimi. Iwo akuti akuluakulu a m'bomawa akanika kuthandiza dziko lino kuti lipeze ndalama zakunja zochuluka lomwe ndi gwelo la mavuto omwe akuta dziko lino. Iwo akati akayesera chinthu takonze kukonza kwake basi mangokhala kupemphetsa. Ayi forex ogulira mafuta wavuta apita kupemphetse mafuta. Akapemphetse forex ayembetse mafuta. Ayi chakudya chavuta chofeteleza anakwera mtengo apita akapemphetse feteleza abwereko, akapemphetse chakudya abwereko. Ndezango sanduka ngati dziko loifa Malawi kwathu kupemphetsa basi. Dr. Kabambe adzudzulanso ganizo lomwe President Lazarus Chakwera walengeza kuti dziko lino lisintha njira zake zogulira mafuta kuchoka ku njira yoti kampani ndizo zidzigula mafuta kupita ku njira yoti mafuta onse lidzigula ndi boma pochita malonda ndi boma linzake. Dr. Kabambe akuti uku ndikulakwira ndondomeko yoyendetsera chuma kamba kuti mafuta agalimoto ndi katundu yemwe boma limayenera kusiyira amalonda kuti adzigula ndi kugulitsa. Kupatula kudzudzulaku, Akabambe anaperekanso mfundo zomwe akuganiza kuti ndizo zitha kuthandiza kuthetsa mavuto omwe dziko lino lakutidwa nalo. Solution ndipo tikonze gwero la vuto la forex. Gwero la vuto la forex ndi ndondomeko za chuma zimene zasokonekera mdziko muno. Tikakonza gwero limene tiona kuti zinthu sizizikweranso mtengo. Tipeza kuti ndalama zakunja zikhala mbwe, ndalama akuwachekha yokhazikika, ntchito zikhala mbwe, anyamata atausowa ntchito amabweza ntchito. Umoyo wa anthu yamba kukonzeka kukhala bwino. Zimenezo ndi zimene President afuna azitiuza azikonza zimenezozo. Dr. Kabambe ati ngati President Lazarus Chakwera sathana ndi mavuto omwe akuchititsa kuti Amalawi adzivutika, iwo amema wanthu nkukachita zionetsero kumse. Pakadali pano mneneri wa boma yemwenso ndi nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu wati izi zikungoonetseratu poyera kuti Dr. Kabambe samvetsetsa bwino kayendetsedwe ka boma. Akunkuyu akufotokoza. Then pakizamba mvetsa chisoni kuti tikakhala kuti tili mujamba li despite muchingerezi kuti kufunitsitsa kwambiri kufuna kukhala ndi udindo pena umayamba kuzionetsa kusazindikira kwako pa zinthu zina. Chifukwa ndimakhulupirira kuti bambo Kabambe adapita ku sukulu, koma pena zimaonetsa kuti kupita ku sukulu kuja sikumachotsa kusadziwa mu mbali zonse. Nena izi chifukwa chani? Chifukwa chakuti anthu akhala akunena kuti boma lidzigula mafuta kudzera directly kuchokera kwa amene amapanga za mafuta awo kumayiko ena. Boma lisamagwiritse ntchito maejenti ndi a President Chakwera akunena zokuti apa ife tipange njira yokhazikika yokuti lidzigula mafuta kuchokera ku maboma amene ali ndi mafuta awo imene ili government to government agreement. Ndi kubwera kunena zokuti zogwirizana boma ndi boma sizingatheke ndi kusazindikira kuti boma limayenda bwanji. Chifukwa boma limakhala ndi ma institutions amene mabungwe amene amakhala pansi pa bomapo limakhala ndi nthambi zake. Ku Malawi kuno tili ndi nthambi yoyendetsa za mafuta, kabweredwe ka mafuta mdziko muno. Ndi nayo nthambi imeneyo imatchedwa NOCMA. Pambali pa ameneyo alipo ena a private aja PIA.
wapampando wa bungwe la zisankho la MEC Justice Annabel Mtalimanja wati akuyembekezera kuti anthu ochuluka alembetsa mukalembera wa chisankho mgawo lachitatu la kalemberayo. Justice Mtalimanja walankhula izi potsatira kutulutsa kwa MEC kaundula wa anthu omwe alembetsa mgawo lachiwiri wodzaponya chisankho yemwe wasonyeza kuti anthu ambiri sanalembetse. Iwo ati zipani za ndale ndi atsogoleri ake amene owatsatira ndi kutsindika pa ubwino olembetsa mkaundulayo. Nayi ripoti la Imoni Biringo. Bungwe la zisankho la MEC lachinayi lakhazikitsa gawo lachitatu la kalembera wa zisankho komatu ndi pempho kwa atsogoleri a ndale kuti ameme anthu awo kuti akalembetse. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja wavomereza kuti anthu ambiri sanalembetse mgawo loyamba komanso lachiwiri ndipo akufunitsitsa andale atalowererapo. Kaundula yemwe bungwe la MEC latulutsa lati anthu 2,422,595 ndomwe alembetsa mgawo lachiwiri la kalembera wa chisankho, ngakhale nthambi ya National Statistical Office inati anthu 3,963,148 ndomwe azakhala akwanitsa zaka 18 pofika chaka chamawa. Chiyembekezo chathu chokuti anthu atulukira ambiri koma ndipemphe ife ngati MEC tipitiriza ndithu kumema anthu kuti afike koma tipemphe anzathu akumeneya mutithandizire ndithu kuti uthenga ufike patali kulimbikitsa anthu kuti abwere. Komanso ndimafuna ndipemphe mwapadera kwa anzathu achipani kuti anthu amene amakutsatirani muwadziwitse kuti kalembera gawo lachitatu akuyenda ndithu ndipo atuluke maunyinji azalembetse. Ntchitoyi ndiyofunika kuti tigwire limodzi komanso tiyankhule mawu amodzi kuti Amalawi amve uthenga umodzi. Uthenga wake ukhale kuti atuluke ndithu maunyinji abwere azalembetse. Makinawa akugwira ntchito ndithu mwansanga kulembetsa 2 minutes 3 minutes munthu amaliza akugwira ntchito zina. Pa sukulu ya Kawale LEA ku Lilongwe oyang'anira kalembera pamalopa azaula ndawu anatiuza lachinayi mmawa kuti anali atalemba anthu asanu okha m'maola awiri oyambirira pa tsikuli. Katswiri pandala George Phiri wati anthu ambiri sakulembetsa kamba kuti ndi okhumudwa ndi momwe andale akugwirira ntchito zawo mdziko lino. Zisachitika chifukwa chakuti akhumudwa ndi kayendetsedwe ka chitukuko ndi anthu andale. Gawo lachitatu la kalembera wa zisankho likuchitika m'maboma a Mangochi, Chikwawa, Nsanje, Mwanza, Lilongwe komanso Mzimba. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Imoni Biringo. Pakadali pano zipani zitatu za ndale zapempha anthu kuti akalembetse ndipo zipani zina zapempha bungwe la MEC ndi NRB kuti athetse mavuto omwe anachitika m'magawo awiri woyamba. Tipiteni nkhanizi. Boma lati lasintha tsiku lomwe liyambe kuwunika chuma cha dziko lino pomwe theka la chaka latha potsatira zomwe walamula mtsogoleri wa dziko lino kuti nduna ya zachuma iwonjezere ndondomeko zokhwima zopulumutsira chuma. Polankhula lachinayi m'malo mwa komiti yokonza zokambirana mnyumba ya malamulo, sipikala wa nyumbayi a Catherine Godanhala wati ndondomekoyi ayisuntha kuchoka lachisanu lino mpaka na lachitatu sabata yammawa. Franklin Mtambalika ali ndi ripoti. Timayenera kupereka mawa koma tasintha titayipempha nyumbayi kuti tipereke lachitatu. Cholinga choti mmene timaphikira monga mukudziwira budget tiphike kuphatikizamo zinthu zina zimene zangobweranso. Mudziwa president a dziko lino anali ndi national address dzulo ndipo atipatsa ma directive woti tionenso amati ma austerity measures, njira zina zothandizira kuti chuma chathu chiyambenso kuyenda bwino. Zimenezozo kuti tizipange zakuopsa kwambiri timayenera kukhalako ndi kanthawi. Ndifake tinayipempha nyumbayi kuditsira kwa leader mu nyumbamo kuti bwanji tikapange present budget statement lachitatu, ndipo nyumbayi kumbali zonse ziwiri yavomera. Kuli zinthu zimene tikuyenera kuti tikemu mu statement imo zomwe sindingathe kunena lero chifukwa tikhala ngati kuti tikupanga kuli empty statement. Koma ndinene pano kuti sitingamakhale ngati dziko ndikumachita zinthu chimtambasalale ngati kuti chilichonse chili bwino. Yafika tsopano nthawi yoti nafenso tionetse ngati Amalawi kuti tili serious pofuna kukonzanso chuma cha dziko lino. Kukhala moyo
woonetsa kuti izi ndi zimene tingachite pa nthawi ino chifukwa choti zimene tili nazo ndizokhazi. mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Robert Kaluwa. tikumanenso posekedwa apa zikathaisa. Academy, where the journey to lifelong learning begins. At Prairie View, we believe that education is more than just books. Our passionate teachers create an engaging learning environment that nurtures every child's curiosity and creativity. Learning doesn't just stop in the classroom. Through sports, arts, and other extracurricular activities, we help children build confidence, teamwork, and leadership skills. At Prairie View, we embrace modern teaching methods. With the latest technology and interactive tools, we prepare students for a digital future. We also use the Montessori approach in educating our learners. Our diverse curriculum offers students hands-on experience in science, the arts, and more. Inclusive school that believes children develop and learn at different rates. Our framework covers all educational and care for all the children, including those children with special educational needs and learning difficulties. Upo wa vasambizgi wa Teachers Council of Malawi ukumanyisika vasambiri wa vya usambizgi, vasambizgi wa skulu za primary na sekondari, vasambizgi wa ku college za kusula vasambizgi kuti dazi la umaliro la kulembesika mu kaundula wa ntchito ya usambizgi mpa 31 December 2024. Upo owu ukumanyisikaso wose wakukhwasikika kuti nkhupalamula mlandu kugwira ntchito ya usambizgi kwambula chizomerezgo. Chiratu chakuchitira ivi nkhurutisika panthazi unkhwantha wa ntchito ya usambizgi. Mwanthewula upo wa asambizgi wajula maakaunti ya ku banki yatatu uku mungalipirira ndalama mwanthewula. Teachers Council of Malawi Standard Bank account number 9100006934215. Teachers Council of Malawi FDH Bank account number 197010003565. Teachers Council of Malawi NPS Bank account number 24758508. Manyani kuti upo wa Teachers Council of Malawi ukupokera ndalama za kulipirira munthu wa inyaka ya padera chara kupatula ya ukhazikisika iyi. Usange mukhumba kumanya vinandi taveya yoyani na va registrar pa 0999638224. Kumbukirani, dazi la umaliro kalembesika mkaundula wa asambizgi mpa 31 December 2024. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. takulandiraniso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe adzudzula President Chakwera kamba kosandula Malawi kukhala opemphapempha, koma boma lati Kabambe sakudziwa kanthu. Bungwe la MEC ladandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa mkaundula wa chisankho. Ndipo mzamalonda kampani ya Invegro yati igulitsa chamba ku Ulaya ndi Australia kuti ipeze 1.7 billion kwacha. Masewero ankhonya abwerera mchigawo cha kumpoto patatha zaka zisanu.
kazembe wa bungwe la maiko wa dziko lonse United Nations kuno ku Malawi Rebecca Adadonto walangiza makonsolo komanso mizinda yonse mdziko muno kuti iyambe kupeza njira zomwe zingathandize kuti maonongedwe ake asinthe mayendetsedwe ake asinthe. Adonto alankhula izi pa msonkhano omwe konsolo ya mzinda wa Mzuzu inachititsa lachinayi ndi magulu okhudzidwa kuti apeze njira zosinthira maonekedwe a mzindawu kwa zaka zikuzazi. Kuchokera ku Mzuzu nayo Nowero Nkubwe. Msonkhano wakambirana za momwe maonekedwe a mzinda wa Mzuzu angasinthire unabweretsa pamodzi amalonda, akatswiri, amabungwe omwe saboma ndi aphunzitsi amsukulu za ukachenjedwe mwa ena. Mkulu wa konsolo ya mzinda wa Mzuzu Agomezani Nyasulu wati konsolo ya mzindawu yatsekula makomo kuti omwe angati abwere poyera pothandiza mzindawu kuti usinthe pa ntchito zomangamanga, zokopa alendo komanso zozimitsa moto mwa zina. Choyambira timafuna kuti tikhale ndi ma partners, ma stakeholders kuti abwere kuti tiyapase masomphenya athu komanso tiyawunikire malo komwe iwo wakhoza kutengapo mbali kuti thandiza kuti mzindawo upite pasogolo. Anyasulu ati ndikukhutira ndi chidwi chomwe nthumwi zaonetsa kuzokambira nazo. Oyendetsa ntchito za bungwe la United Nations mdziko muno Rebecca Adadonto wati zomwe konsolo ya Mzuzu yachita chikhale chitsanzo kwa makonsolo ena kuti akhale ndi chidwi chosintha maonekedwe a mizinda ndi makonsolo awo. Ichitu ndi chitsanzo choti mizinda ndi makonsolo ena atengerepo mbali potsegula makomo kuti amalonda athandize kutukula mizindayi. Komanso chachikulukulu ndi choti nzika nazo akudzipatsa mpata. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu Brian Nyasulu ati pali chidwi chachikulu pandale choti mzinda wa Mzuzu ukhale umodzi mwa mizinda yapamwamba kwambiri pa dziko lapansi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Nowo Nkubwe. Nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko lino lero yakhazikitsa ndondomeko ya zaka zisanu ya ntchito zake ndi chiyembekezo chakuti ithandiza kutukula ntchitozo. Polankhula ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi, komishonala woona za ntchito za nthambi Afrecha Nyirenda wati mwazina ndondomekoyi ili ndi nsanamira zowunikanso ntchito za nthambi kapena kuti ma reforms pa Chingerezi. Winston Kayimira ali ndi zambiri. Ndondomeko yomwe ayikhazikitsayo ikuyembekezeka kugwira ntchito ndi ndalama za boma komanso zochoka ku maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pachuma. Izi zadza pomwe nthambiyo ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana pa ntchito monga yosindikiza mapasipoti. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambiyo Afrecha Nyirenda wati pali mfundo zingapo zofunika zomwe nthambiyo ikuyenera kukwaniritsa. Mmene mukuziwira mufunabe kuti ngati pali zinthu zambirimbiri mayenerabe kuti muzikhala ndi ndondomeko kuti izikuunikirani bwinobwino. Ndi mmene muja pa Chingerezi timati ma strategic pillars tayikamo onena kuti ifeyo ngati bungwe tithe kumaziwa kuti ngati apa tikusokonekera bwanji tilowere apa zijamati ma reforms. Ndipo nduna za mdziko Ken Zikhale Ng'oma ikuti ndondomekoyo ithandiza kutukula ntchito za nthambiyo. Mmene zinalili kale panalibe ma strategic plans amene amayendetsera ma departments. Panopa president athu anatilamula kuti ma departments athu azikhala ndi ma strategic plan. Ndichifukwa chake muona immigration akhala ndi strategic plan yoyamba yamphamvu imene ipange ndondomeko zonse zoti imene iyenda bwanji. Nthambiyi yati kufunanso kuti ikhale ndi ofesi za makono ndi kumagwiritsa ntchito luso la makono pa ntchito zake. Winston Kayimira, Zodiac, Lilongwe. Mzamalonda kampani ya Invegro yomwe imalima chamba komanso kuchita kafukufuku wa mbewu ya chamba yati chaka chino itumiza ku maiko aku Europe ndi Australia chamba cha mankhwala cholemera makilogalamu 1000 nkupata ndalama zosekepera 1.7 billion kwacha. Mkulu wa kampani Atanya Clerk wati ndi mgwirizano wabwino dziko la Malawi lili ndi kuthekera kotumiza chamba cha mankhwalachi chochuluka komanso zinthu zopangidwa ndi mbewuyi zomwe zithandize kukweza chuma cha dziko popeza ndalama zakunja. Iwo amayankhula izi lachinayi ku Lilongwe pomwe nthumwi za kubungwe la EU komanso ena omwe anali nawo pamwambo wa zamalonda wapakati pa dziko la Malawi ndi maiko aku Ulaya anayendera kampani ya Invegro Limited ndipo Zolokana Nguwo anali kumeneko ndipo adza report.
mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Invegro Limited Anebert Nyirenda wati ndi mgwirizano oyenera dziko la Malawi likhoza kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito ka magetsi kudzera mulimi wa chamba cha mankhwala. Anyirenda apempha boma kuti litsitse mtengo wa chiphaso chovomereza ulimi wa chamba kamba kuti mtengo wake ndokwera zomwe zingakanikitse ena kuyamba ulimi otere. Vuto lina lalikulu ndi kudutsitsa katundu wathu maiko mmene muli ma international gateways. Dziko la Ethiopia ndi dziko la Kenya anakana kuti sangalole kuti chamba chidutse m'maiko mwawo ndipo tikudutsisa ku dziko la South Africa koka. So zikatere ndekuti mitengo yotumizira zinthu imakwera chifukwa aliyense amadziwa kuti mutumizabe ngakhale kuti atakweza mtengo chifukwa mulibenso kuina kodutsisira katundu wanu. Mkulu ona za malonda ku Cannabis Regulatory Authority Afane Namonde wati boma linaonikira kale mtengo wa ziphaso za ulimi wa chamba ndipo litulutsa mitengo yatsopano posachedwapa. Tamva madandaulo amenewo tinakhala pansi ndi mabungwe onse okhudzidwa ndipo titakhala pansi tinakambirana tingathandize bwanji kuti mtengo umene utsike ndipo panopa ndizosangalatsa kuti boma lagwirizana kuti litsitse mtengo umenewo wa industrial hemp wa license komanso laonjezera nthawi imene license itsikhalira kwa munthu akadula license. Kampani ya Invegro Limited inayamba mu 2013 ndipo ndi kampani yoyamba kuvomerezedwa ndi boma kuti izilima komanso kuchita kafukufuku okhudza mbewu ya chamba mdziko lino. Zuleika Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Tsopano tione nkhani za masewera. Patatha zaka zisanu opanda mpikisano wa masewero ankhonya mchigawo chakumpoto, anthu okonda masewero akhala ndi mwayi woonera masewero ankhonya pa 29 December, mpikisano omwe kampani ya New Dawn Boxing Promotion akonza. Mkulu wa kampani Mais Chimaliza ati masewerowa akachitikira ku Chisanga Complex mu mzinda wa Mzuzu. Nayi Noel Nkubwi ndi nkhani yonse. Boxing fans in the northern region will have a chance to watch the sport on December 29 this year after a 5-year break. New Dawn Boxing Promotion manager Mike Chimaliza says the top million kwacha tournament will be held at Chisanga Complex in Mzuzu City. Speaking to journalists on Thursday, Chimaliza says the tournament marks a landmark journey of New Dawn Boxing Promotion to taking boxing to all parts of the nation. So the main fight is going to be Limbanilano, who is a heavyweight. You know, very few people have watched heavyweight boxing. Limbanilano is based in Mzuzu. He will fight against Brighton Mcheni, a heavyweight boxer from Blantyre. The main supporting bout is going to be between Laston Kaida, who have given fights before, and is a good boxer, against Alex John from Lilongwe. And there will be other supporting bouts. Mzuzu-based boxer Limbanilino, who is nicknamed Undertaker, has welcomed the tournament as a great opportunity for both Northern Region boxers and fans. It's been a long time since the boxing took place here in Mzuzu, but all in all, we thank the promoters, the owner of this place, and everybody who will be here on this day. I'm ready for the fight. Chisanga Complex manager Arnold Soko says the partnership with New Dawn Boxing Promotion is to initiate the hosting of the game after a long break. For Zodiac, this is No Nkubwi, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Litsoka Bambe wadzudzula President Chakwera kamba kosandula Malawi kukhala opemphapempha boma lati akabambe sakudziwa kanthu. Bungwe la MEC lati ladandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa mkaundula wa chisankho. Ndipo mzamalonda kampani ya Invegro yati igulitsa chamba ku Ulaya ndi Australia kuti ipeze 1.7 billion kwacha. Masewero ankhonya abwerera mchigawo chakumpoto patatha zaka zisanu. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Mwana ndine Robert Kaluwa, mukomanonse.